Sige po sa sumuyang parokya di sa Libon, St. James. Ikaw po kami diging aktibidad sa Biyernes Santo, sa pinaka-importanting parte po kang liturhiya. Opo. Ito pong sa Liturgy of the Word. Mm. Ito pong pagbasa kang Ebanghelyo, bako sana pong ordinaryong pagbasa, kundi himuhong po ang pag-dramatize kang gospel. Tayo po, ito sa pinaka-importante. Tapos sa inyo mga jóvenes sa tabang kang Commission on Youth as in kang Libon Private na High School, sila po ang ma-participar po digi sa aktibidad na inkan parokya. Opo. Ito po sa mga highlights po Iyan. ng celebration during the Passion Good Friday. Yan po, Opo. so sarap po sa mga aktibidades po. Yeah. Dito po kalingawan sa mga importanteng aspeto kan sa tuyan celebration sa liturhiya. Kurong na sa Semana Santa ini. As in, katapos na po si kaili po, sarap man sa nang padumanan ta. Iyo na makiras kita sa buhay ng Diyos nun. Kaya kita nagrurungdom, nagpapasalamat sa Diyos, kan pagsakripisyo kan sa ating Jesus, pag-ako ta sa iya bilang tunay na liwanag kan sa tuyong buhay, kiyahan kita sa tamang dalan, masikwaltang karatan, asin magkaigo kita ng bagong buhay, sa nganing ngapit na panahon, sabi niya, kunain siya, duman man kita.